Tukum 2020 Pathienin a mi ṭhuoi kai a, hlim takin kum thar lawmnahai neiin hun ei hang hmang pei laiin, khawvel pumpui COVID-19-in a mi chawk buoi a, March ei hung kaiin, buoina men lovin khawvel pumpui ei buoi a, a tu khawm buoi naw ram sam ei um naw a. Chuleiin chun Pathien ram rawngbawlna khawm nuom ang le dit anga sunzawm thei khawm ni ta lo hielin ei um a. Pawi em em el a, inahai inkhar khipin, chuonga hun fe peiin hi Independent Church of India Christian Ṭhalai Pawl Muolhoi chun Pathien ram rawngbawlna va suokin a naw le va thaw thei naw inla khawm, Pathien thu le hlaa ei insukhmasawntuo theina ding ti beiseina leiin hi ICI KTP Muolhoi YouTube channel a buotsai a. Chu chu vawisun hun hin chu chu channel lo thlirtuhai po poin Pathien malsawmna thar an dawng a, hlawkpuina Thlarau tieng pang nasa tak an nei theina dingin vawisun ni hin Pa le Naupa le Thlarau Thienghlim hmingin ka hawng a nih. Lalpa Pathien, hnuoi le van siemtu, iengkim chunga thuneitu Pathien ropui, Lalpa, kan chunga i ṭhatna le i zangainahai po po leiin i hming inpakin a thar ni kuoma lawmthu kan hril che. Amen. Nangin kum thar 2020 mi ṭhuoi kai a, kum thar lawmnahai hlim takin kan hmang a, hun kan hmang pei a, kan fe peiin March thla kan hung kai a, hi khawvel pumpui chawk buoi zawngin a tu khawm Lalpa him bik um lovin, mi lien mi lal, mi hausa le mi pasiehai, Lalpa, kan reng elin COVID-19-in a mi chawk buoi a, i ram rawng kan bawlna tieng pang khawm Lalpa, kan nuom ang le kan thiltumhai khawm sunzawm thei ta lovin, thaw thei ta lovin Lalpa, kan chawl ṭhup el a nih a. I thu le hla insukhmasawntuo dan khawm um ta lo hiel khawpin Lalpa, kan inhai inkhar khipin hunhai kan hmang ta a nih a. Lalpa, keinin thaw thei le, a naw le sukkieng thei dan kan hriet si nawh. Amiruokchu i ram rawngbawlna le Lalpa i ram thila insukhmasawntuo inla kan nuom bawk. Chuong lai chun Lalpa hi ICI KTP Muolhoi chun Lalpa, i thu le hla insukhmasawntuona ding hmangruo nia beiseiin tulai thil taka dingin Lalpa YouTube channel a buotsai a. Chu chu vawisun ni hin hawngna kan hei nei a nih a, nangma hrietin Lalpa nangman mi hrietpui ngei dingin i lunginsietna kan hni che a. Hi hi channel hi nangman malsawm la, Lalpa thlirtuhai po poin Thlarau malsawmna thar an dawng thei ngeina dinga nangman mal i sawm zui a, a buoipuituhai khawm Lalpa chuong chun a ṭul le poimaw anga varna remhrietna an inthuom a, nangman an hma i ṭhuoi a, a buoipuituhai ta ding khawmin ni sien la, a thlirtu le ngaithlatuhai ta ding khawma Thlarau malsawmna kan dawng a, i thu le hla hmasawnna kan nei phana dinga nangman mal i mi sawm pek dingin i kut thienghlima kan Lalpa Isu Krista hmingin kan inhlan che. Amen.